Wist ik efkes net wat ik seach, der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear, wat oh wat belibbet er dizze kear? Blommen. Wist noch dat Bear Boeloe juster in brief krigen hie fan Wieke Wrotmûs? En se frege oft er by har komme woe om in skilderij te besjen wat se foar him makke hie. Miauw, in skilderij. Huh. No ja, goed, it is better as neat fansels. Mar dochs, oh, ik hoopje mar dat er it moai fynt. Miauw. Ja, en dat is no fansels de fraach, hè? Soe er it moai fine? Ja, oh, it is prachtich, Janny. It is geweldich. Gewoanwei, eh, no ja, ik fyn it fansels net altyd hiel moai wat Wieke makket. Eh, no ja, sokke frjemde kleuren en, en, en mar, mar, mar dit, nee, dit is wier hiel moai. En ik hingje it boppe it bêd. Miauw, goh, no aardich, ja. Leuk datst it moai fynst fansels. Mar boppe it bêd, dalik kinst der net fan sliepe. Miauw. Mar Bear Boeloe hinget it al boppe syn bêd. Sa. En as er op bêd leit? Goh, wat is it moai. Gepke, sjochst wol hoe prachtich it is? Allegear blommen. In hiele tún fol. Oh, krekt echt. Hy dommelt wat fuort yn 'e sliep. Dan skrikt er oerein. Wat, wat, wat sille we no belibje? Dy, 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 dy blommen. It, it, oh, it skilderij. De, de, de blommen, se, se komme derút. En it is wier. De blommen lykje wol te bewegen. Ja, it is krekt of komme de blommen út it skilderij. Oh, oh, help bedoel ik. Wat bart hjir? Gepke, do ris wat. Ik moat hjir ek altyd alles allinne dwaan. Hieltyd grutter wurde de blommen no. En wylder ek. Ja, wyld. Fierstente wyld. Ropt Bear Boeloe. Oh, wat moat ik dwaan mei safolle blommeguod? Oh, fuort mei dy blommen. Oh. Dat moatte we moarn dan oh. dochs mar wer ôfwachtsje. Fuort blommen, fuort! Oh, no, nee. En foarearst lekker sliepe.